Mpungwepungwe ukupitirira kukula pakati pa dziko la Elon komanso dziko la United States of America. Ndipo mpungwepungwewu ukukula kwambiri maka pa atsogoleri awiri amayikonso awiriwa. Ndipo mtsogoleri wa dziko la Iran akubweza mawu kwa president wa dziko la USA Donald Trump maka pa nkhani ya mademo omwe akuchitika kumeneku ku Iran. Momwe tikukupatsirani video iyi kuti ripoti latsopano likuonesa kuti pafupifupi anthu 2500 chiyambire ni mademo amene adayamba kuchitika kumeneku potsutsana ndi boma la kumeneku lomwe likutsogolera padakali pano. Anthu 2500 aphedwa. Ndipo m'malo mwake president wa dziko la USA wakhala akulangiza president wa dziko la Iran kuti aletsetse asilikali ake komanso apolisi omwe akumawagwiritsa ntchito kumawombera anthuwa kamba kunena kuti anthuwa akumachita peace demonstrations kamba ka usogolero omwe ulipo. M'malo mwakenso mtsogoleri wa dziko la Iran akumabwenza moto kunena kuti zimene akuchita sizikuwakhuza choncho asalolere. M'malo mwake Trump pakati pa wakhala kunena kuti athibulana nalo dziko limeneli la Iran. Ndipo zitatero dziko la Iran nalonso lidabweza moto kunena kuti nzika za mdziko la America zomwe zili kumeneku ayambanso kuzipha akamazipeza. Ndipo aliyense yemwe ndi wa ku USA akapezedwa akhala akuphedwa kumeneku ku Iran. Komano pakati pa magulu awiri amene akumachita protest nkhani ndiyenera kuti pamaguluwa pali gulu lina lomwe ndi la ku Iran komweko lomwe ndi chigulu cha anthu chozazana mu city ndipo chigulu chimene chichi icho chikumati iwo ndi achipembedzo cha Chisilamu ndipo akuti salola kuti dziko lisinthidwe ndipo iwo alumbira kuti dziko lawo mpaka kale lidzakhala lopa ndi kupembeza Allah. Nkhani yomwe ina anthu akuchitira mademo kupatula kunena kuti dzikolo palinso zomwe zina akuchitira mademo ngati kusayenda bwino kwa boma. Nkhani inanso ndionena kuti anthu akumeneku akuchita protest potsutsana ndi usogolero omwe ulipo umene umayendesa chilichonse under Islamic law ndipo zochitika chilichonse chimakhala pansi pa malamulo a Chisilamu. So gulu ilili likugwirizana ndi usogolero uwu kunena kuti ndizoyenera kuti dziko lizilamulidwa monga mwa Chisilamu. So pakanali pano dzikoli ndi la Islamic Republic of Iran ndipo limayendera malamulo a Chisilamu. So pano kwinaku kulinso chigulu chigulu china chomwe padakali pano chikumaphwanya zinthu chimene chikumachitidwa supported by Israel komanso USA. Ndipo anthu amenewa akuti iwo sakufuna Chisilamu, akufuna dziko lisinthe lisamayendere malamulo a Chisilamu koma democracy. Ndipo anthu amene wawa padakali pano avulavula mahijabu awo ndi kusiya kuvala monga mwamwambo wa Chisilamu. So m'malo mwake zitachitika chonchi dziko la Iran lidachita block internet kumeneku ndipo anthu aku Iran samakwanisa kuchita access internet ndipo podali kuvuta kuchita access internet. Ndiye m'malo mwake olemera odziwika bwino wa mdziko lija la USA amene ndi Elon Musk adapereka internet yaulere kwa anthu pamene boma linachosa internet yawo. Ndipo internet ya Elon Musk yafotokoza kuti ili fast komanso yamphamvu yomwe ikukolezeranso mademo chifukwa anthuwa akumakwanisa kulumikizana ndi kukambirana zoyenera kuchita through that access of internet. Ndipo zimenezi zachitika dzulozuloli ndipo zitatero military ya Iran yakwanisa kupanga block internet imene Elon Musk anapereka ku Iran kupanga support mademo. Ndipo malingana ndi malipoti zikuonesa kuti military ya Iran yakwanisa kupanga block pafupifupi 80% ya internet access imene idalowa mdziko limene la Iran imene adachita offer adali amene Elon Musk. Ndipo internet iyi ndi yaulere imene idaperekedwa kumeneku ndipo anthu amakwanisa kulowa kuchita Google chilichonse chimene angafune through that internet komano mwaulere. Machini amene agwiritsa ntchito pochita block internet imene iyi awatenga ku China ndipo ndi amene athandidzira kuti achite block internet. Komano pakuoneka kuti pamene panso pali conflict ina imene ilipo pakati pa Elon Musk komanso dziko la Iran akamba kunena kuti
ngakhale military ya Iran yachita zimenezo zobloka internet imene adachita offer Elon Musk. Elon Musk wazusanso internet yake imene Iran inajamisa ku Iraniko, ndipo malingana ndi kulankhula kwa Elon Musk walengezanso kuti people are now free to even subscribe mwaulere pamenepo pa internet, ndipo iye wanena kuti wapanga bypass satellite ya Iranyo, ndipo anthu aku Iran ayambanso kupanga access internet yake, ndipo boma lakuyanayi kwambiri. And Iran military ikupitiriza kuyesa kupanganso jamu. So mukaona pali conflict yaikulu imene pamene pavuta, kupatula kuti mtsogoleri wa dziko la America ali pokopoko ndi mtsogoleri wa dziko la Iran, komano Elon Musk nso ndi military ya ku Iran, ndi kuti nso pamene pali conflict ina imene ikuchitika chifukwa chona zoti dziko litachita block internet kumeneko ku Iran. Elon Musk adachita offer internet mdziko la Iran imene nzika zimatha kuchita access internet ndikukwanisa kulumikizana ndikupanga ziganizo zochitira mademo, komano malingana ndi military idachitanso block that internet, komano padakali pano tikuzaniso kuti Elon Musk adalengezanso kunena kuti Iran internet yake waizusa, ndipo wachita bypass satellite ya Iran, ndipo machini amenewo amene adabwera kuchokera komwe kweneko ku China kuti achite block internet padakali pano sakwanisanso kuchita block. So mukaona nkhondo iyi ndi nkhondo yonena kuti ali pali kuwalirana maka pankhani ya internet, pankhani yokula mtima kuti wamphamvu ndi ndani, zimene padakali pano zopereka mafunzo kunena kuti tsopano zikhale motani, chifukwa maiko awapsezana kuti ngati sizayendesana bwino athirana nkhondo, zimene zikupereka chiopsezo kuti pasachedwa panso anthuwa akhale akuthirana nkhondo. Tsono tikufotokozanso kuti Iran yapanga deploy mabomba ake anyowani in thousands otchedwa Ababil 4 ndi Ababil 5 komanso long range Arash, amene akufotokoza kuti ndi mabomba omwe awakonzekeresa kuti akhale ready for any attack, ndipo mabomba mphamvu yake ikupyola aja anatumiza ku Israel mu nthawi imene amamenyana ndi dziko la Israel. So mabomba amene awachita launchiwa ndi amene tawatchula kuti mayina ake ndi Ababil 4, Ababil 5 komanso long range Arash, andi mabombawa wapanga chakumene. So mabomba amene tikukambawa Russia so yakhala ikudalira ma missiles a Iran nkhondo ndi Ukraine, ndipo kumeneko anasakazako opsya mabomba amenenso dziko la Russia limagwiritsa ntchito pa nkhondo ija ena amachokera kumeneko ku Iran. So nkhondo imeneyi ikuoneka kukhala yovutirapo kwambiri, andi tikukamba kuti dziko la America malingana ndi mtsogoleri wake Donald Trump walamulanso kuti onse amene ali kumeneko ku Iran akuwapasa tsiku lero lokha kuti achokeretu kumeneko ku Iran, chifukwa pali zimene iye akulingalira kuti azipange. Ena akumapenekera kuti ndi kuti mwina akufunano aphulise mabomba kumeneko ku Iran, ndi chifukwa chake nzika zake za ku America akuzuziratu kuti zichokeretu kumeneko ku Iraniko kuti zibwerera kwawo ku America kapena zipita maiko ena, komano zisakhale mdziko limenelo la Iran, chifukwa pali zomwe iye akufuna atachita, chifukwa choti pakati pa panali mgwirizano ofuna kukambirana nga makapa dispute yomwe ilipo pakati pa Iran komanso America, komano Trump wachita cancel mkambirano umene malo make, ndi pamene chiwerengero cha anthu ophedwa kumeneko chidakwera kwambiri, ndipo iye Trump wafotokoza kunena kuti anthu aphedwa kwambiri kuchokera pomwe adachita cancel kunena kuti akambirane ndi dziko la Iran. So pamene popo wafotokoza kuti wanyasidwa nazo komanso akuya nazo kamba kunena kuti anthu ambiri akuphedwa, ndipo posachedwa panso pali nkhani ya mkulu wina yemwe akufotokoza kuti m'bale wake adagwidwa kumeneko kumademo, ndipo bwalo la milandu kumeneko ku Iran lalamula kuti m'bale wakeyo aphedwe leroli. So Trump so ataona zimenezi walankhula kunena kuti zimene zochitikazo ndi zopusa, malo make akakwiya kwambiri achitapo kanthu. So nkhani yokhuza nkhondo imeneyi ndi nkhondo imene ikuoneka kuti ili pafupi kuti mwina itha kuchitika, komano musaiwale kunena kuti dziko la America lili pa mipungwepungwe ndi maiko osiyanasiyana. Tukamba dziko la Somalia, tukamba ndi zigawenga zomwe zili mdziko la Nigeria,
tukamba kunena kuti iso pali nkhani imene akupokeserana ndi dziko la Denmark pamalo okhuza Greenland, pali nkhani yokangana malo amenewo, ndiponso tukamba kunena kuti palinso mikwiyo ina imwe ilipo pakati pa iwo ndi Russia komanso China, andi pali zochuluka zimene dziko la America likhale likuchita. Andi tikukumbukira kuti pakati pa dziko limeneli linagwiranso mtsogoleri wa dziko la Venezuela yemwe adamusunga kumeneko ku USA, ndipo padakali pano sadamutulutsebe kuti abwerere ku dziko lake. So nkhani yokhuza America ndiyomwe ili mkamwamkamwa kwambiri pano, ndipo mzochitika zochuluka zimene anthu akukambirana sangakambirane opanda kutchula ku dzina la dziko la America kamba kazimene padakali pano likuchita. So pano tione kuti zitha motani Elon Musk komanso military base ya ku Iran maga pa nkhani za internet, pamene Trump as president wa Iran pakuletsa kupha kwa anthu kumeneko ku Iran. So through comment section tione kuti ilo maganizo anu ndotani pa nkhani ya momwe zinthu zikukhalira kumeneko ku Iran, and through comment section box ndomwe tingadziwire maganizo anu. And mu video ya mtsingu lero mulali ndine wanu Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa ma videos amene tikhale kukonzerani pano pa Sama Vita YouTube channel. Bye.